Bismillahir Rahmanir Rahim. Añár torfóttun tamam Rohingya koumore salam de dua. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bout deri ór, endilla uggwá video banaiyaré Rohingyar koumolla kissú hotá hoi no zadde. Kiyólla buli hoilé faisala goijjílam de honódin Rohingyar koumolla kissú no hoiyum. Nizor ham bái goijjum de. Toi nizor gar bútore Rohingyar kún, Rohingyar lou asé de híyanolla buli zulum ókkol ódde hín bordac gorí no fari, lou gotgorai gotgorai táa de híyanolla aziya e video wa record gora zar. Kiyólla no hoito sailam de híyan hoilé nizor gar uore aizagói, nizor family r uore aizagói, nizor egana gucír uore aizagói, nizor faijjar uore aizagói, nizor koumor uore aizagói. No buziyaré galali ókkol goré, beizzoti ókkol goré de híyanolla buli no hoito sailam. Kiyólla añárar koume de asé fúnibálla razi no, hoibálla be razi óde. Fúnto no sa manúic uggwá ki hoódde híyanore thándar demagor sáte buzito no sa, cúde hoibálla de galagali goríbálla be ready ói zagói. Híyanolla buli faisala goijjílam ar honódin no hoiyum, tarfore yó ehónor halotor uore Allah taalaye dóribo, ekkán zimma asé, no hos kiyólla zani baade, mocuwara kiyólla no dos buzi baade, híyanolla buli hoó zadde. E hotágin hoibár age kissú de asé onoráre mesal dito mone hoór, ki buli hoilé, añárar de asé nobi huzur pak sallallahu alaihi wasallam, toi Allah taalaye híbare duniyar mazé façaiyé de insaniyotolla, cúde musolmanolla no, kafirolla yó, januwarolla dua rahamot goijjé de uggwá insán. Hár ekkán cis, honódin uggwá guná no goré de uggwá insán. Toi Allah taalaye Kuranor mazé ki hoiyé, sóigan be hoiyé de. Toi duniyar mazé añára de asé insán population 8 billion lóti así almost. Héçe de asé duniyar mazé ek lombor bála insán nobi sallallahu alaihi wasallamore, Muhammadore, añára follower cúde almost 2 billion, ebbe 2 billion, 2 billion dóro, aró 6 billion hañsá asé, íbare noforot goré, íbare follow no goré, follow no goré mane íbare noforot goré. Kissú kissú western decor mazé dahá zadde íbar futila bana, movie bana, íbare galagali goré, hadis Kuranore de asé furadde. Toi beggún de asé íbar muhalik. Toi aijja uggwá tor nobi ói baade, kafirolla de asé insaniyot accíl de uggwá nobi ói baade, zeéñtte niki sóigan duniyar mazé ai point out goijjé, sóigan hoi deháiye, toi sóiganor notija beizzoti faiyé. Toi he nobire de asé 6 billion maincé de asé unfollow gorér, híbar kanunore no maner, híbare beizzoti gorér. Toi aññí yó de asé héndilla, tuñí yó de asé héndilla, sóigan hoilé añára hon maincór manúic, añáráre beizzoti no goríbo de. Nobire beizzoti gorí faijjíl, añára hodún ki? Añára hodún sazaron maincóre hondilla beizzoti ókkol goríbo. Toi híyanor uore saiyaré himmot aní baade koumor kissú hotá hoibálla faisala goijjóm de. Fúañti fúañti zedún de asé Rohingyar koum ókkol asé, ítarare yián hoito mone hoódde. Añára duniyar mazé honó ekkán hosúri gorídde, koumore zulum gorídde, koumolla nainsafi gorídde, yiánor bodola duniyat ó faiyum, akératot ó faiyum. Kiyólla buli hoilé arekkán mesal dito mone hoór tuáñrare. Yar 100 bosór age, tokriban 110 bosór, 120 bosór dóro, uggwá de asé Amerikar mazé Texas de zaga yiánor mazé Henry buli hoi uggwá maincé, uggwá Messi hoiyaré mela uggwáre, íbar girlfriend ore, ítara de asé relationship ot accíl, tarfore ítara break up ói gilgói, toi mela uggwá bic háiyaré mori giyói. Íbare íba suicide gorí felail. Suicide gorí baade mela uggwáttu uggwá bái accíl, báiye de asé bordac gorí no fari guli loiyaré, zennúa niki mela uggwár boyfriend accíl Henry, hítare de asé zaiyaré guli maijjé. Guli maijjé de héçe hanor yiántu guli íba giyói, dóro baziyaré giyói, ekkán ekkán loi baiye, biyúñc óiyaré uite fori giyói. Zeéñtte íbar maiyafuar báiye dekké mori giyói buli tari, híte giyói. Fore fore kissú hóboror mazé melafuar báiye suicide goijjé hénor ekkán hóborot edilla edilla. Tarfore yó tuáñrare barir mazé buzai didde. Lamba hoilé beci, video lamba ói zaibo de yíanolla. Toi zare guli maijjíl, Henry íte no more. No moriyaré guli gula híba de asé, ítar fisóttu uggwá bodda gas accíl, gasor mazé guli gula gulil goi. Zeéñtte Henry ttún gór bana forer, toi gas híbare de asé dynamic bong loiyaré de asé fúça felaibálla faisala goijjé. Héñtte de asé mecin tecin no accíl, yar cót cót bosór age. Dynamic bong híbare zeéñtte explosion fúçaiye, toi guli uwá zena niki fulic ókkole investigation goijjíl, gasor mazé mak diyaré gilgói, yián mazé guli foijjíl de, guli gula híba 20 bosór baade neliyaré uitar de asé, intu goli untu nille. Toi 20 bosór mula guli íbaye wait goijjíl uitare sáza dibálla, kiyólla melafuare nainsafi goijjíl de. Toi yíayo añára honikka honikkare nainsafi gorí táile endilla sáza ókkol kudurotir torfóttun faiyum, Allah taalar torfóttun faiyum. ze dórmo óibo goi hámaka fa zaibo, age de fise. Yián ekkán mesal diyum. Toi ó báiyain ókkol, aññí eggúa channel kúlli, añáre bicí encourage goijjé, ei hísafe kumor hangor, kumottú dase zoruri óiye, hísafe ehón cúru goijjé aijjó, full time student, full time employee hísafe cómoi di no farir. Tarfore kucíc gorir añárar kumolla kissú ham goríbolla. Toi media hoó de íba bicí powerful. Zodi se media ye sóiyi motabe ham goille aró powerful bone. Toi media through añárar dase uggúa media Brana TV buli hoi kúlli America based New York or mazé. Toi aññí íba ehón híbare aññí solair. Kiyólla buli hoó tákin dase onoráre hoitó somodden tamam kumore media ye ki ki gorí faribó. Age cúruttu arekkán mesal dito mone hoó, aññí tái de Buffalo New York or mazé, héçe dase uggúa Buffalo Bangla buli hoi uggúa news channel asé. News channel íba eriyar community lla endilla powerful de, honó ekkán hóbor lagók, hóbor fa, mosibotor hóbor lagók, mosibotor hóbor ókkol dine dine fa, honó ekkán zoruliya immigration of help lagók, lawyer lagók, ham lagók, gór besa forok, gór keriya gora forok, domestic violence or help lagók. Toi hár ekkán media through ítara dase modot fa. Goto hoto din age, goto haftar mazé duwá Bangalare guri mari, mari félaiye, homeless uggúaye. Toi media through, media asé de híyanolla, kumolla, hítarar kumolla abas tuliyare, zedún boro boro ókkol New York or mazé asé, Buffalo r mazé asé, beggúnottú aiyare maf sa foijjé. Ar beca beci tiañ foicá yó tuliyare ítarare di faijjé. Toi abas ítara strong de híyan dahái faijjé. Endilla yó añára uggúa media banai faille Americar mazé ham lagók, lawyer lagók, honó ekkán gurafuain házi giyói, honikka házi giyói, information diya forer, toi citizenship apply gora forer. Toi añára yó kucíc gorir aró héndilla program ókkol, ham tuai fari fán, ham di fari fán, gór bara di fari fán, gór alar loi contact gorí fari fán, zehetu dilla modot ókkol kumottú zoruri óiye, Americar bútore, Buffalo r mazé ók, decór baáre ók, media through modot gorí farile bicí betor óibo de híyanolla buli íba gora zar. Acá gorir onora íbare support goriba, íbar loi connect táiba de híyan. Toi aijja main dase mor topic óilde ki hoitó somodde óile, ei media through aññí kucíc goittó saidde, añára Brana TV channel íbattún kucíc goittó saidde, tamam kumore uggúa Zoom session or mazé aniyare añára kume ki faisala goijjum de, ehónor halotor mazé kissúye dase Mogore support gorer, ar kissúye dase military re support gorer. Aññí bout moto point out goijjílam, eddin báfi bade aññí Facebook or mazé zeddúr fari heddúr tuli di félai, hoóde diyan fore ói aiyé. Aij foijjonto añár Facebook or mazé zedún aññí tulli, alhamdulillah, alhamdulillah, hoóde de ói aiccé. NUG r babote tulilam, NUG endilla neli aiccé, leader ókkolor babote tulilam, hoóde leader ókkol endilla neli aiccé. Toi Allah taala yián ekkán knowledge diye, toi yián sóiyi ódde dekír. Kume dase nizor hínore hór fáñla, nizor faijjare hór fáñla, yián ói guccá ói zagói de yiánolla buli aró dase endilla video ókkol banaiyare nogorí de cúruttu hoiyum. Toi ehón dase añára ezonore ezone, añára gom no, añára Rohingya hóraf de, añára en de, hín no hoiyare, zedún dase duniya gagura, añárar organization ókkol asé, beggúnottú uggúa Zoom or mazé ai, Zoom or mazé ai, moloi óite, mastor óite, leader óite, eskulla fuain óite, zedún Zoom or mazé join gorí fare, beggún ai bade, YouTuber óite, news channel ókkol zedún asé hín óite, beggún organization beggún ai, añára ekkán vote loiyare faisala gorí, ki añára Mogore support goijjum de, ki dase military re support goijjum de. Vote or mazé zennúa beci ó, ennúare goijjum añára. Yala fura kumor faisala de hétolla, añára Mogor fiça hái moilleyó añárattu satisfy óiyum, añára military r fiça hái moilleyó satisfy óiyum, razi óiyum, dile manibo. Yala añárare Mog edde military ye divide gorí félaiye, kissú kissúye ARSA hoó de uggúa añárar hátiyar dóijje de uggúa Rohingyar group buli hoór, ar uggúa ARSU asé buli hoór, ar uggúa kissú ARA ne héndilla mikká asé, aró táile táit fare, no táile no táit fare. Iín dase añáráre kiccúre hoódde military training diye, ar kiccúre hoódde Moge training diye. Dinir torfóttu añáráre no de buli no hoiyum, iín diye de yían sóiyi, ehón dase ARSU hoóde íba Mogor side ot de dahá zar, research mozin, zeddúr observation goijjí, zeddúr research goijjí, analyze goijjí, ar dase ARSA hoóde íba military side ot support goredde dahá zar. Toi ó báiyain ókkol, aziya kumore endilla zulum gorí gorí maredde, kiyólla faredde buli hoilé añára divide ói giyé de ótolla. Añáráre ARSU yó añára Rohingyar báiyain, ARSA yó añára Rohingya báiyain. Goto hoto din age uggúa dase ARSAr mazé ham gorédde uggúa commander, ARSAr fosiri, toi híbare aníyare mattú loi loi dase ARSUr maincé maijjé de dahá zar. Ó báiyain ókkol, eén uggúa bonda no táibo de, ze maijjé íte baade video íba sai faijjíl, kiyólla ar dase duk no lage de, fet no fure de. Kiyólla Rohingyar baide ótolla. Híndilla goto hoto din age ARSA-r uggúa yó de asé manúic hóde de zogora diye buli hoiyóre kemottu hóbor aiccé. Fúni baade, bidiyó dekí baade, zedúne dekí hínottúno duk no lade no táibo, fet no fure de no táibo. Mone hoilé ARSA-t tákok, yátoba ARSA-t tákok, zeén no óibo goi, kiyólla Rohingya de ótolla. Dalal ókkole yó bañdí bañdí fúñda diyaré de asé maredde deháile yó fet fure. Wallahi fet fure. Añáttun fet fure, tuáñttun fet furibo, 100% guarantee. Matullo maredde, endilla matá asé bari mari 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 féladde Moge yó. Añáráttu fet fure kiyólla, Rohingyalla ador muhábbot asé de yíanolla. Toi añára endilla ador muhábbot tái baade, ek mar ek fetor tú aiccé de Rohingya, beggúnoré hátái sailé, beggún ek mar de ek bafor feçottú añára óiyi de. Manúic bicí de ótolla alok alok ói giyé de. Kiyólla buli hoilé mui tuáñrare mesal dom. Mui de asé yían hoitó nosóm, zedún niki eçé ehónor hálotor mazé activist gorér, hoggúa nam loim, mui de asé nam loitó nosóm, kiyólla ítara táribo de mui ítarar de asé nam dóriyaré famous óito sómor. Tuáñra hoi faro Doktor Wakar Uddin zeén accíl, duniyar mazé uggúa bodda elómdaror bútore accíl, OIC r mazé dúa de asé íba bicí famous accíl, OIC r zeén boro asé íba edde íbare bicí respect goittó de ér bútore. Toi íba uggúa de asé mor egana, íbar bái enó mor egana. Ehónor hálotor mazé activist gorédde héçe kissú de asé Doktor Ambiya, Anita, Onchomo, toi Saudi Arab asé, añárar cúddor muáin asé Renguar mazé MP lla tiyar de accíl, mara yó giyé de asé, ar de asé Thailand asé, zere zere asé, blogger ókkol asé, daktor ókkol asé, activist gorédde, ehónor mazé active komodde active. 80% loti mor eganar bútore. Ehón de asé, egana de yían mui hoi no farom, añárar uggúa mou Californiar mazé asé, toi híbar loi de asé beggún loi link asé, híbaye more sinno de de. Brokot ó mor háñs asé, ARU tó mor háñs asé, NUG tó mor háñs asé, toi zere zere organization asé, eçé ezon, ezon, ezon. Toi ehón galali goillé nizor uraibó. Tarfore yó kumolla buli hóbor de. Toi honó uggúa Busidongor manúic ók, Mondur manúic ók, Aikkaur manúic ók, Cottor manúic ók, zeçiyar ók goi, honó uggúa Rohingyare gail dile, connected bazeya. Folana de mor biyai, folana de mor hála, folana de mor bonai, héne yare fusuri de. Toi ya, mana goittám hare baziyo. Beggún egana, zedún leader asé beggún bazeya. Añára no etai de, dure dure táki de ótolla, añára no suni de. Añára háta saile beggún egana. Toi nizore nize kiyólla marir, nizore nize mariyo kiyólla farir. Kiyólla añárare Moge de military goijjé de yíanolla. Añára lekáfora gorí no fari de yíanolla añárare use gorí faijjé de. Toi hín falaiyóre ehónor hálotor mazé zodi se Zoom or zoriya, e Brana TV news or zoriya, zodi se tuáñra Zoom or section ot ai, leader beggún zodi se ettefak ói no faro de ói táile, aró 500 bosór minimum diyon de koumor hálot honódin de asé cánti no óibo. Ekzon, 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 ekzon gorí koum Arkanottú no fura zaibo, duniyattú no fura zaibo. Arkanottú de fura zaibo de zaibo, duniyattú furaibo de, mui híyan ekka onorare buzai dom. Kiyólla añárar Rohingyar hotár mazé ekka lekíte muckil ó de, yíanolla bibinno rokom hotá de asé, age kissú óit fare, yíanolla onorattú maf som. Añára zedún Amerikar mazé, Western country, Australia, Canada, Japan, zere zere así, héçe héçe añára bade añárattú óibo de fuain, generation, next generation, íne beggúne English hotá óibo, ze decót asé, e decór hotá ó. Monduttú Rengun giyé de héçe de asé, Borma hotá ó, Rohingya hotá no ó. Toi añárar ottú uggúa generation asé, ziín niki añárar dada dadi nana nani accíl, ín furai giyé. Yá bade bafmar híba soler de, bafma híba fura zaile goi añára, añára fura zaile goi añárar next generation 100% añárar hotá no hoibo. Tái zaibo de Rohingya bóle, Rohingyar nati futi bóle añára. Rohingya óde híba ki no sinibo. Buijjó né? Zeén niki añára hoiba Kemmengor nati, Kemmeng óde híba ki añára no sini. Ó Musolman bóle, huntú aiccé de bóle, Cinattú aiccé de bóle, huntú aiccé de bóle. Híndilla uggúa hotár bas hotá tái zaibo, hotá honikka no hoibo. Tóile hotá no hoilé añára Rohingyare añára mari félai diya. Añárare Moge maijjé de no, Bormaye maijjé de no. Kiyólla añárar na ettefakir zoriya, añárar zagar mazé añára no táki de yíanor zoriya. Toi báiyain ókkol, midiyar turu asé kobul no hádde ói táile ar honódin cánti no óibo, yían 100% guarantee. Ótolla retire ói zon goi hár lidarottú mui munasib buzomor. Ar de asé zedún añára kumolla ham gorír, lekír, matir, beggún TikTok loti, WhatsApp foijjonto nizam mari tonkan betor óibo. Zodi se añára Amerikar mazé así de, Brana TV channel through Zoom beggúnor mazé añí invite diyum, matiyaré zodi se ezonottú ezonoré córom laileyó honó ekkán personal giyá táile maf gorí di baade, maf gorí dito mone no hoileyó e kafer zalim sorkar edde zalim Mogolla buli añára ettefak óiyaré uggúa bút di faille beca beci kumolla aibó de, añárar generation generation olla faida óibo de buzóman. Noóile onora retire ói zagói, bon ói zagói, guzoraiyó bon goró, Allar hókum zendilla asé endilla hoi, tawakkaltu alallah buli hoi, añára eri di félongan betor óibo. Aññí midiyattu kucíc goijjúm, hár ezzonoré dase invitation foóñsaibálla Zoom or mazé, acá gorír onora beggún aibá de, ze no aiyé, taré aññí kúliyaré, añáttu freedom or right asé, aññí citizen of the United States, under the law of United States, aññí dase beggúnoré video banai banai hoiyúm, ite zalim, hukumot goddar, no aiyé, toi añáttu honikkáre dhorai no farer, aññí safe ot así, alhamdulillah, alhamdulillah. Honikka añáre kissú gorí no faribó. Tarforeyo aññí kucíc goijjúm de yián kum beggúnoré, tuáñrattú zodi ezzon lage honókka de personal problem táile matito mone no óile, corom lagedde ói táile, maf saito mone moka no fodde óile, Bernard TV r channel or zoriya añára beggún section ot aiyí, meherbani gorí añára aiyaré haré support goijjúm de. Toi military r side ot táikkum, yaki Mogor side ot táikkum, yaki Dinuar side ot no táikkum, añára uggúa decision loile beca beci betor óibo buli buzóm. Ar zodi se añára yián óidde ói táile, zeén niki hoiyé, mattullo maille, ARSA r manúic mailleyo nizottú duk lage, ARSU r manúic mailleyo nizottú duk lage, ar ziín asé híinor manúic mailleyo nizottú duk lage de híanolla buli. Añára zodi se Amerikat táki de híin, bidecot táki de híin, Zoom ottu ettefak óidde ói táile, añárar ziín niki active kumolla freedom fighter ókkol hoór, ítara ettefak ói zaibou de, yián buzóm ar, kiyólla ítarattú honó rasta no táibo na ettefak óibolla. Toi e kum zalim kum edde zalim sorkarore añárar dase e holom ibar ettefakor power dhore mori zaibou goi, ítara dhore seraibo. Añárattú guli mara no foribó de. Añárattú fight gori zano diya no foribó, zano lowa no foribó, kurbani diya no foribó. Wallahi homodde dhore, añára zodi hédin Zoom ottu ekkada faisala gorí ere añára folanare support goijjum de, otoba zodi se añára military support gorí añára demand diyum, añárare inin de, Mogore support gora foille, Mogore demand diyum, Rakhine Penere Arkan Pene bodoli fela héndilla héndilla di baade, ítara zodi kobul ódde ói táile, añára goijjum, noóile añárar international law mozin añárar ki right asé, American law mozin añárar ki right asé, duniyai añárare héndilla hísabe modot gorí faribó de, añárattú dase híinoré ham gorí zon buli, tore buli buzóm ar mui. Ar dase Mog, Moge dase duniyar hók beggún faiye. Bormar military ye fonnai foitto diye, biya goitto diye, loito diye, háito diye, ek zagattú ek zagat zaito diye, sifari goitto diye, ebadot goitto diye, biya goitto diye, fuain biyaito diye, hono restriction no accíl ítaralla, ítarare indigenous mainne, tarinta mainne, naingenta diye, citizenship diye, tarforeyo ítara kiyólla lorai goredde. Toi ítara lorai goredde añárare fana goríballa, añárare dase ítara failiyo dase hijab bon goráibo, azan diya maik loi hín bon goráibo. Tarfore military r torfóttuno añárare ki ki gorí accíl, ki ki goríbo hín dase añára Zoom section or mazé fura hoiyí fán foila moloi lóti mastor foijjonto zedún organization asé, zedún YouTuber asé, zedún news channel asé, beggún aññí añár torfóttu invite di baade añára zodi faisala gán loi fari, Allah taalar tún dase hári faijjum, duniyat ó faida faiyum, akératot ó faida faiyum de yián mui buzóm ar. Onorá zodi yián betor laile, please mor channel or tole zaiyóre onorá giya goró, onorár bole mor abas bulondi óibo, mui ítarare pressure di farim, leader ókkolore mui mate mate corom di farim, leader ókkolólla endilla video banai banai nuai di ítarare, añára ziín así, híine dase hondilla bafe action loi za foribó de kumor goddarolla, híinor uore ham gorí zaiyum de, aññí aijja Bernard TV r torfóttun onoráre wada gorír, onorá yó añár sát diba buli acá gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.